poprzednim odcinku. Lecimy już do nowego kraju. Co prawda dzisiaj tam nie dotrzemy, ale jutro już tak. My już przyjechaliśmy do Erzurum. Nasza podróż tutaj była bardzo demoniczna, ale to nie będziemy wam opowiadać, bo nie możemy. Co się dzieje? Nie wiem, chyba zaprosili nas na jakąś wódkę. Tak się złożyło jakoś, że jesteśmy w busie do Batumi, nawet nie wiemy kiedy się to stało. Jesteśmy na granicy turecko-gruzińskiej, zaraz będziemy uskuteczniać przemyt. Witam was serdecznie z miejscowości Hopa. Pewnie was dziwi, dlaczego stąd, a nie z batumskiej plaży. No tak się złożyło, że mieliśmy malutki problem na granicy i nas cofnęli, bo nie mieliśmy PCR-owego testu, nie mieliśmy i musieliśmy się wrócić, żeby go zrobić. Najbliżej można było to zrobić tutaj, czyli 12 km od granicy po stronie tureckiej. No i wróciliśmy, ale jako że już było późno, nasz test miał być gotowy dopiero o 23:30, o 23:00 się zamykała granica, więc pozostało nam rozbić się tutaj pod mostem i nie powiem wam, że jest to mój pierwszy nocleg pod mostem, bo być może bym skłamał, ale ten był jednym z mniej przyjemnych, bo wiatr całą noc tak napierdalał, że nie szło spać i jeszcze no głośno było bardzo. Samochody jeździły po tym moście. Za 2 godziny otwierają granicę, idziemy odebrać testy, idziemy coś zjeść i ruszamy do Gruzji z małym poślizgiem, nie? Gdyby nie to wczorajsze chlanie z tymi Gruzinami, to pewnie byśmy zdążyli wrócić jeszcze na granicę. Kolejny dowód na to, że picie nie popłaca. Jeszcze żeby ktoś nie pisał zaraz w komentarzach, że o, znowu się nie dowiedzieliście, nie wiedzieliście co i jak. No nie, czytaliśmy te informacje i po polsku, i po rosyjsku, i po angielsku i ze wszystkiego wynikało, że w naszej sytuacji nie musieliśmy robić tych testów, ale na granicy jednak się okazało, że musimy, a wiecie jak to jest z pogranicznikami na granicy. Jak oni mówią, że coś trzeba, albo że czegoś nie zrobią, albo że kogoś nie puszczą, to nie puszczą. Panie i panowie, po 40 dniach tułaczki witamy serdecznie z Gruzji. Jesteśmy w końcu w Gruzji, tak. No. Dojechaliśmy, tam teraz chcemy jechać. Do Batumi mamy jakieś, nie mam pojęcia ile, ale niedaleko w każdym razie. Będziemy próbowali coś złapać, mamy nadzieję, że za darmo, bo nie mamy dosłownie ani grosza przy sobie. No i co, widzimy się w Batumi. Drodzy widzowie, witajcie z Batumi. I could feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds of change. You live and you learn. A powiedz, bo widzowie się zastanawiają, czy to jest prawda, że ty przyjechałaś z Uzbekistanu do Europy tylko po to, żeby morze zobaczyć? Tak. Na początku plan tak, a potem mój bac, okej, studio ogarnąłem, dostaję. Co w Gruzji jest ciekawe, stoją takie jakby automaty i można sobie zapłacić na przykład na numer telefonu, czy doładować telefon, albo możesz zapłacić na przykład za wodę, albo możesz zapłacić na przykład, nie wiem, za światło, tak? Można doładować sobie kartę na transport miejski. Adnaklassiki.ru. To było bardzo popularne, ja tam non-stop siedziałam kiedyś. Taka nasza klasa. Ale lepsza była. Można było pisać długie statusy. Na początku można było humor dawać, jaki masz humor. Jaki dawałeś zawsze? Zadowolona. Dzisiejszy poranek w Batumi. Zaczynamy od spaceru po porcie, bo Batumi to jest miasto portowe. Więc mają też port.
co, plan jest taki, że nie ma żadnego planu znów. Stwierdziliśmy, że chyba pobyt tutaj, ogólnie pobyt w Gruzji, który już trwa 3 dni, potrwa jeszcze 2, to raczej tak relaksacyjnie traktujemy. Tym bardziej, że to nie jest sezon na zwiedzanie Gruzji, bo powinno się tutaj być albo latem, albo zimą, jeżeli ktoś się lubi wspinać zimą w górach. Teraz na przykład nie pojedziemy ani w góry, bo po prostu nie ma pogody. W górach pewnie jest teraz 5 stopni albo z 10. A jesteśmy tutaj w zasadzie tylko po to, bo mamy stąd lot powrotny do domu, który będzie już właśnie za 2 dni. Mi się nie chce wierzyć. No, Nie chce się, nie? Zawsze tak jest. No właśnie, zawsze tak jest, nie? Dzisiaj chyba jest dzień prania, tutaj w okolicach portu. Spacerujemy i patrzymy, a tu wszyscy wywiesili pranie dzisiaj. No dlatego już słońce dzisiaj tak mocno jest. Tak, ostatnie dni w sumie były takie pochmurne. Dzisiaj czwartek, dzień prania, jak to się mówi. Właśnie jesteśmy teraz koło cerkwi, będziemy tam chodzić, stawiać świeczki, zapalać świeczki, bo w Polsce było święto zmarłych. I co ciekawe, wiecie, kiedy ja chciałam dostać się do Polski na studia, no nie ukrywam, że to było jednak ciężko trochę dostać wizę, w ogóle przejechać. I w ogóle u prawosławnych jest święty i u każdego świętego prosi się coś innego. I jest taki święty Nikolaj Czudotworiec, czyli że robi cuda, czyli że tworzy cuda. I ja pamiętam, kupiłam największą świeczkę, która była, postawiłam i jak zapaliłam, to powiedziałam, że bardzo Cię proszę, że chcę dostać się do Polski, bardzo się modliłam. Kasia też, moja koleżanka, też się modliła. Postawiliśmy to i wyszliśmy, no i dostałam się, tak? A potem o tym oczywiście już zapomniałam, bo ja obiecałam, że jak się dostanę, to przyjdę i największą Ci świecę zapalę, tak? I nie uwierzycie, naprawdę, jak ja przejechałam pierwszego roku, jak byłam zimą u siebie w domu, bo ja pojechałam na Nowy Rok, widzę sen, jak chodzę po kościołu i jego szukam. Naprawdę, i tak dziwnie się poczułam, jak się obudziłam. Potem pojechałam i największą świeczkę tam postawiłam. Dlaczego do prawosławnego? No bo u nas nie można. Bo u nas jakby tylko mogę się modlić, ale ja wiesz, bardzo taka jestem, wierzę w takie rzeczy, że jak dla kogoś zapalać coś tam, że coś to będzie, tak? No. I więc bardzo mi to, wiesz, tak wierzyłam w to i wierzę w to, nie? Dlatego teraz też przyszliśmy, zapalimy dla mamy kilka świeczek, a resztę co zostanie, to możemy coś poprosić też. Jakieś takie, żeby cudo było. Żeby było dużo łapek w górę pod tym filmem. Maduś, takie rzeczy się nie prosi. Żartuję. Na początku oczywiście zawsze się prosi o zdrowie bliskich swoich i tam kogo znasz, wszystkich możesz powiedzieć, postawić jedno. Drugie na przykład możesz zapalić, powiedzieć, że chcemy, żeby nasze wszystkie marzenia się zrealizowały, ale na każde marzenie postaw jedno. To świeczek nie wystarczy. Kupiliśmy haczapuri labiani, coś takiego, z fasolą w ogóle, co ciekawe. A ja jak zawsze nie ryzykowałam i kupiłam po prostu pierożki z ziemniakami. O, to jest chyba twój, bo w środku coś jest, miękki jest. Haczapuri to jest w ogóle jedno z tutaj tradycyjnych dań, powiedzmy. Tak. O, to jest chyba moje. Albo odwrotnie, nie wiem. Przekonam się, jak już zrobimy gryzy.
Jesteśmy właśnie przy tak zwanej wieży Czaczy. Nie wiem, czy to jest prawda, czy raczej miejska legenda, ale tutaj w pobliżu podobno jest fontanna, z której normalnie leci woda, ale raz na jakiś czas leci też z niej czacza. Czyli tutejszy taki alkohol bardzo mocny i w sumie niesmaczny. Jak znajdziemy tą fontannę, to sprawdzimy tę informację. Niestety fontanny nie funkcjonują. Ktoś chyba wypił całą czaczę i nie napełnili zbiorników. No trudno, kotek, napijesz się następnym razem, bo wiem, że bardzo chciałaś. Ja uwielbiam przecież czacza, no. Kocham to. Jak wodę pijesz, nie? Ciuch, ciuch, ciuch. A jak nam te panowie nalewali, nie? No. Ja zrobiłam sprytny sposób, dopóki oni gadali, to ja swoje pełne przelałam im wszystkim pomalutko. I miałam tyle. Tak? Naprawdę nie piłam, bo bardzo, dla mnie nawet to było takie fuj. Nawet zapach był taki odrzucający, nie? No. Wiecie co ja wymyśliłam? Ja rozpoczynam taki ruch taki, jak to powiedzieć, wolontariacki, No. taki wiesz. Ja proponuję, żeby każda osoba, jak będzie w sklepie i będzie widziała karmę dla kotów, to tak naprawdę nie kosztuje dużo, to kosztuje jakieś, nie wiem, 2-3 zł, ale to jest zawsze jest jakaś pomoc zwierzakom, tak? Jak będziecie szli sobie na zewnątrz, jak zobaczycie bezdomnego kota, który jest głodny, to możecie go nakarmić. I tak jak każda osoba tak robi, chociaż miesiąc raz, to ja myślę, że to bardzo pomoże naszym młodszym braciom. Czyli, że koty to są nasi młodsi bracia, tak? Tak, psy też oczywiście, ale kotów więcej ja widzę tutaj. I chciałabym, żeby to każdy robi i to było bardzo fajne, naprawdę. Więc zaraz nakarmimy kota i serio, proponowałam każdemu to robić. I rozpoczynam taki ruch. Nasza podróż autostopowa do Gruzji w zasadzie to dobiega już końca. Jak pewnie się zorientowaliście, przez ostatnie kilka dni tutaj właśnie w Gruzji nie było za dużo zwiedzania, bo po pierwsze siedzieliśmy tylko w Batumi, po drugie nie ma tutaj za wiele do zobaczenia, tak naszym zdaniem, a po trzecie chcieliśmy sobie odpocząć, bo byliśmy naprawdę wykończeni tymi prawie 2 miesiącami autostopowania. No i uważamy, że nam się należało po prostu. A jeśli chodzi o teraz, to wybieramy się już na lotnisko. Jedziemy do Kutaisi, właśnie stamtąd mamy lot do czeskiej Pragi i stamtąd jedziemy już do domu. Ale mamy ten lot dopiero jutro, a jedziemy już dzisiaj na lotnisko, no bo lot mamy o 7 rano i bardzo, bardzo nam się nie chce zrywać o 3 w nocy z łóżek, więc stwierdziliśmy, że prześpimy się po prostu na lotnisku. Spotkaliśmy chłopaków z Niemiec i z Belgii, jadą rowerami do Tajlandii. Tak w zasadzie mieliśmy się z nimi spotkać już wcześniej w Batumi, ale nie wyszło. No i widzimy się teraz zupełnie przypadkiem, pośrodku niczego, w drodze z Batumi do Kutaisi. Jeśli jesteście zainteresowani przygodami, a są naprawdę super, to podrzucam wam gdzieś tutaj ich Instagrama i możecie śledzić. Best wishes to all the people who watch that. Thank you. Dobra, jedziemy dalej. W tym oto miejscu jedna z największych przygód naszego dotychczasowego życia dobiega końca. Przez 43 dni pokonaliśmy autostopem niemal 6000 km, odwiedzając po drodze cudowne miejsca, spotykając wspaniałych ludzi i przede wszystkim poznając lepiej samych siebie. Dziękujemy Wam serdecznie, że byliście z nami przez ostatnie miesiące, w czasie których opublikowaliśmy 19 filmów z tej niezwykle istotnej dla nas podróży. Jesteśmy naprawdę wdzięczni za setki miłych komentarzy, które były dla nas wsparciem w trudnych chwilach i rozwiewały nasze wątpliwości, gdy się zastanawialiśmy, czy dalsze tworzenie filmów ma sens. Teraz jesteśmy przekonani, że ma i w związku z tym już niebawem zaczynamy kolejną serię, która zapowiada się na jeszcze większą, ciekawszą i bogatszą w przygody. W następną niedzielę pojawi się specjalny film, w którym powiemy Wam więcej na ten temat. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie właśnie kończącej się serii, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Planujemy również Q&A, w którym na nie odpowiemy.
Także oczekujcie nowych wieści i jeszcze raz ślemy do Was wielkie podziękowania. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia wkrótce.